А гум и псалъэмрэ гум и лэжьыгъэмрэ жыхуиӏэр нэхъ зэпкърытхыжу щытмэ, гум и псалъэр фӏэщхъуныгъэу илъра, гур мэлажьэ-тӏэ. Щыгупсысэм дей псалъэхэр ирикӏуэ хуэдэу щытщ, гум ирижу. Ара? Цӏыху гъусул зытелъыр, щӏыӏэ гъусулыр. Къурӏэн еджэ хъунукъым, араӏэ? Хуит еджэну Къурӏэн? Еджэ хъунукъым Къурӏэн. Пегъымбар саллаллаху алейхи вассаламыр Къурӏэн сыт щыгъуи еджэу щытащ, джунубу щыщымытым и дей, жери щыӏэ хьэдис. А? Щыӏэщ. Ар абы теухуауэ псалъэхэр. Гъусул телъу цӏыхур еджэ хъунукъым Къурӏэн, еӏусэ хъунукъым. Андезыншэра андез гугъукӏэ, гъусул телъра. Сытми ар къыщезгъэжьар Ан-Нэуэуи а щӏэныгъэлӏым тхылъ иӏэт Аль-Азкар жери. Аль-Азкар. Абы и пэм дей зикрхэм тепсэлъыхьу Къурӏэн еджэ хъунукъым, джунуб, джунубу щыт цӏыхур, гъусул зытелъыр жери, ауэ и гум иригъакӏуэ хъунущ. Псалъэм и хьэтыркӏэ Къурӏэным йоплъри, емыӏусу, нэгъуэщӏу телъщ Къурӏэныр, е зыщӏыпӏэ дей тетха. Мис а тетыр и гум иригъакӏуэ хъунущ. Зыри къемыпсэлъым, нэгъуэщӏу и гум иригъакӏуэ хъунущ. Гукӏэ укъеджэн жыхуиӏэра, ауэ гукӏэ жыхуаӏэм кърагъэкӏыр сыт адыгэм? Тхылъым уемыджэу укъеджэн жаӏэурэ бзэгукӏэ къэпсэлъу. Аращи, гукӏэ укъеджэн жыхуиӏэр щыбгъэуэнкӏэ хъун зыгуэр жепӏэу щытмэ. Сытми ар щӏыжысӏар, мис абы ещхь жысӏэра, абы пэгъунэгъу мис мис жытӏэр. Гум и лэжьыгъэр щэ? Гум и лэжьыгъэр ар а гум зигъэхъейуэ, зыгуэрым щӏэхъуэпсу е зыгуэрым щышыну мис ар зэрыщыт щытыкӏэхьэра гум и лэжьыгъэ жыхуиӏэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьыр фӏыуэ зэрилъагъур, Алыхьым зэрыщыгугъыр, абы и дей тобэ къызэрихьыжыр, фӏы гуэр ищӏэну нет зэритыр, гухэлъ зэрищӏыр. Мис ахэр псорикӏи гум и лэжьыгъэм щыщщ. Итӏанэ зыр зым пыщӏэжауэ щытщ мы ӏуэхугъуэхэр лъагъур. Гум лэжьыгъэ щилъым и дей, гур щылажьэм и дей, ӏэмал имыӏэу а гу лажьэм ӏэпкълъэпкъыр игъэлэжьэну. Гур щылажьэм дей ӏэпкълъэпкъыр игъэлэжьэну. Гум дей ар къыздежьэ псорикӏи. Гур хуеймэ, ӏэпкълъэпкъри хуеину. Ауэ гур хуэмеймэ, ӏэпкълъэпкъри хуеину. Итӏанэ гур хуеймэ, ауэдэ къабзэу бзэгури хуеину, бзэгуми къипсэлъыну хуеину. Мис ара щӏыжаӏэр ахьлу суннэ уал джэмаам бзэгум къипсэлъри, ӏэпкълъэпкъым илэжьри, гум илъри псори зэгъусэнуи, псори зытехуэнуи, ахэр псори иманым щыщ щӏыжаӏэр мис ара. Къывгурыӏуа? Зыр зым имыгъэпцӏыжу, зыр зым имыкъутэжу щытынуи. Ар ара зэрыщытыр, ауэ ауэдэу щымытыр джаурщ. Жуигъэӏэнукъым лъагъуэ. Абы теш ар къытгурыӏуэну быдэу. Модэу щыщыткӏэ, нтӏэ ар зымылэжьыр джаурщ. Абы ящыщ гуэр къэзыгъанэр джаурращ, абы къикӏыр жызыӏэу унафэ зыщӏ щыӏэ занщӏэу. Абы хуэсакъын хуей.